perdent vite tout leur piquant et leur notoriété s'enfuit aussi vite qu'elle était venue. C'est la fin du groupe. Tous se lancent alors dans une carrière solo, mais tous les regards restent braqués sur Jerry. Melby a beau régulièrement porter plainte contre le père de son enfant, Victoria a beau épouser un footballeur ultra populaire, il suffit que Jerry se fasse un copain du nom de Robbie Williams pour leur piquer toutes les couvertures de journaux. Et même cette pauvre Melcy, qui faisait un peu parler d'elle grâce à des rumeurs concernant son homosexualité, se fait griller par Halliwell qui raconte à tout va ses fantasmes homo, se fait caresser par ses danseuses sur scène et n'hésite pas à embrasser goulûment Kylie Minogue à la télé. Et côté beauté, c'est encore elle la plus forte. Victoria essaye de maigrir et de soigner son apparence, elle devient un mannequin en tendance anorexique, bref, elle fait peur. Melcy essaye de se trouver un nouveau look, raté, elle prend 20 kilos. Quant à Jerry, elle fait 3 mois de sport et sa transformation est si réussie qu'elle éclipse toutes les autres. Côté bonne cause, c'est la même chose. Melby s'en va en guerre pour la lutte contre le sida. Emma contre-attaque et chante une chanson pour les enfants malheureux. Et Jerry, elle, avance à contre-courant et flanquée de son pote George Michael, elle milite pour les chiens. Et ça marche, tout le monde est suspendu à ses lèvres, même si elle n'a rien d'intéressant à dire. Il se moque du fait que je sois célèbre. Il a juste besoin de nourriture, de câlins et d'attention. C'est tout ce dont on a besoin dans la vie. Et oui, Jerry, c'est la plus fun et elle le prouve. On voit souvent Emma, Victoria et les deux Mélanie en soirée, rien d'original. Mais Jerry, quand elle sort, elle boit jusqu'à la mort. Résultat, elle avoue rendre de fréquentes visites aux alcooliques anonymes. Et Jerry fait encore la différence avec son nouveau single. Chaque pays a sa version dans sa propre langue. Bref, encore un bon moyen de faire parler d'elle et d'écraser les copines. Elle est trop forte, Jerry. Nouvel album de la star.